Mung myit sanli ga Kachin Sub-State KIA 80 dap ba, 87 dap dung ginra, Gangming Loi Dau ginwang, Namling Bangshau Ninghtawn Mungyaw mare hte Bangshau mare lapran kaw March shata 26 ya shani, hkying 10 manit 10 aten daram hta, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Bangshau mare maga di na hpyen mawdaw langai hte yu wa ai Myen hpyen dap hpyen n-gun 50 daram gaw, KIA ni nga ai shara de ahtu shadut shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA 87 dap dung kata na hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai lam shawng lam na lin nga ai salang langai tsun ai. Bangshau kabyin gaw shamu shamawt ai. Ai hpyen ni dap ning gaw kayau kaya rai na hkrak ra hpe de tsawm n dum di shi nga. Dai hpung ni mawdaw hte rau rai na ai, mungyaw de yu wa ai. Dai lam lapran gaw e, anhte 87 dap dung, dap gung ngai ni kaw na, gap gap ai rai nga, dai hte, dai gaw gasat gala na, amyit 20 ram gap hkat ma ai, anhte na shawng hkap gap dat ai lam gaw, dai gaw anhte nga daw gaw, shanhte du pru wa lai, dai gaw anhte kaw na shawng hkap gap dat ai rai nga. March shata 25 ya shana de, hkying 12 jan aten daram hta mung, Kasu mare de na hpyen karum lung wa ai, Myen hpyen dap Hkamaya 320 ni hte KIA 8256 dap nawng dap dung ni, Hkamut Hkazup kaw gasat gala byin ai lam nga ai re hte, hkying 1 jan aten daram hta mung, Hpaga Kawng kaw Myen hpyen dap Hkamaya 387 hte KIA 82 dap nawng daju na hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap maga na gaw hpyen nbungli lahkawng hte March shata 26 ya shana de hkying 2 jan aten daram hta, Pyen Kawai hkawm nna Namsan maga hte Galang Ja pa shara ni de nbungli ntsa kaw nna, jak sanat ni kap bang ai lam ni nga ai re hte, lawng lam hkum tsup hpe naw matut sawk sagawn nga ai re.